Apwoyo dano weng, an kilwonga ni Eric, abino ka kwayo kica bot omera Bosmic. An ni ca ngo ma otimme i kinwa ni Bosmic ni meno pe obedo gin aora dok pe obedo yub mo. Ol aye onongo dong tye. An Bosmic me acel myero alwong Bosmic ni omera, wakwano wa kede, wadongo wa kede, bene wakwo wa kede, bedo me jirani-na. An ka ma gin meno otimme iye pe cok ki ka ticca ka ma an atiyo iye. So an alego jo mo ma gitye ka wot ki nyinga call me making their own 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 amusement to me their own business please wuwek wot ki nyinga an am not a politician an am someone ma ma naka pe adaa ki ngat mo pe amito wor ki ngat mo keken and Bosmic ka ma in itye iye tim ira kica mere pe dano ni kica ma kiwaco awaca kica me cwinyo weng aye tim ira kica. Luwobeni weng wa joni weng ma jwi wabedo kedgi weng they are all my friends and in bene you are also my friend and a brother not only a friend so an akwayo kica i yo ma lamal and alegi ni itim myera kica mera an apwoyo.